Amen. Kami mina ngisiyo ingoma kodwa ngenxa yalo ophila kimi ngizoba yiyo namhlanje. Amen. Ngithi bayethe wena wezulu bayethe wena ngadlangadla wena omdala kulezi insuku lapho umoya wakho hamba phezu kwamanzi kungekho umuntu okubonisayo kungekho lamuntu okwelulekayo. Bayethe wena wezulu owadala izulu nomhlaba owadala imifula lezintaba ngisho kwanyamazana lesinanakazana ngithi bayethe wena wezulu. Hallelujah. Yena makube khona kukhalo waba khona wathi makube khona umnyama waba khona wawuhlela umhlaba ngendlela la ngentando yakhe. Ngikhuluma ngobani? Yikho phela. Owakho umhlaba awubheke nje izihlahla amaluba wangiletha mina usli kulomhlaba ngomfanekiso wakho awulilizela ntwana nontombazane shayidele phansi ngikhuluma ngalowo ophila kimi. Amen. Iphumile intathakusa lakhala iqhude komakhelwane lashaya ihola ngama ngathandaza ngathi Nkosi ngiyalibonga lilanga namhlanje ngoba ngiyazi ukuthi unenjongo ngalokho. Hallelujah. Angikuvuka ngiyenza imisebenzi yami ngineculo nginenjabulo nginentokozo ngathi ngithi mefasuka ayinqonqwa lesitha nanko kungusathane kumile eminyango ugqoka amanikiniki uphethe ukufa uphethe imkhuhlane uthi uzobhidliza lakini uthi uzokweba lapha ekhaya. Awungama ngathi wena ontando kayiphikiswa ogamba lengomphilisi ngisho mgubazo ongeke uphuke mdulo ongahlelwa luphahla lawo wena wazi iziphala zongqwaqwane wena wazi ukuvula nokuvalela olwakho ulwandle. Ubani lo zungalibali ngibabaza lo ophila kithi.